Kuloh paing kowos kwewa ke mwet ma tuhkuh pac ke pacl se inge uh. Kuht apkuhran nuh ke pacl in pahng lasr uh, na kuloh ma luhlahp ke oasr lom an, tiket uh, ma se ma yohk srihpac uh, molwelah tiket lom an, sifilpac molwelah tiket lom an, western kahlwem, seyac, na kahsruh nuh ke seyac tiket uh, pwacye ma nuh met uh. Kuloh ma luhlahp, pa kuht items na wo ma kowos tuhkuh kahsruh pac, ma met in kwewa ke ahkolah wo lalos, ma nuh kwewa, kuloh, kahsruh, kuhtuh pac inkaiyacn items. Kuht ac minit 40, 39, kuht pa muhtwacwacack pahng lasr uh, pa na finsrak muh mwet wiyacsr ma lwelah in wi kuht ke pacl na fototo. Kuloh ma luhlahp, ahkkweye kom ke mwe kahsruh ma oasr, soup, coffee, flao, oruh kom in kuh nuh ke ao 2, 3, kahsruh kuhtuh. Ma kwacna December pa. On se sru. Kiani Tatasi. Kiani Tatasi. Al paini, Alexa, Ramen bowl. Spicy flavor. Ramen bowl se next ticket nuh ke 98. 98. Next. Begging Flow. Takwe. Tapla. Ticket number 1. Number 1. Yeah, number 1. Anita. Silver. Kuloh. Ticket nuh ke next. LPG. Deaconess Caroline. Next. Towel se, luluk se, combo, ticket. Tenwa. Tenwa. Rice. Silver rice. Mishka. Mishka, packing rice se. Rice se ingacn ticket se, item se pacna ticket, LPG. LPG, pa tungi, Willie. Silver rice, Timo. Liam. Alan Liam. Pa inge Timo. Timo. Sang sel Naterko. Next item. Sie case ingacn. Ticket, Lair Primo. Lair Primo. Case in box se. Blanket, next. Ticket, TJ, Senator. Glenn. Thank you. Kinini Max. Kinini Max. Al patungan alu. Well, next combo, nuknuk se wisket, Seattle. Deaconess Pam, just se inge wi Robert Henry se rice se inge. Wi pacna. Next. Item oruh wacngihn lah mwet. Okay. Case in cola. Shasta, ke sin kola se ingacn, PK. Kenita Ross. Kenita Ross. Next, Glenn Price. Umpire el usr pa inge. Next prize, SJW, Sonia Arson. Next, blanket se sel Kimo inge, TK, Mayor Square. Oasr se inge Mayor Square. Next item, Glenn Shrek composting. Boxing. Baking flour wi cookies. Ticket, Liam. Al Liam. Hey, combo se, nuknuk se, puhla se. 713, Mene Wune. Kuloh, el muh ke pahngon, ticket nuh ke Tony Mesei. Duan. Next. Rice. Rice se ingacn, TK. MK. MK. Blanket, Kimo. TK, Ok Tuo. Ok Tuo. Okay. Okay, next item. Envelope. KHELI. Erigoma. Bacon rice. KHELI. Bacon rice se, number 20. 20. Number 20. Next. Kesin kof. Kesin kof se ingacn, TK. 0518. 0518. Rice. Bacon rice. LXA, Preston Primo. Super rice. Rice se pac, TK. Blair Primo. Kuloh, el muh ke sifilpac rice, tiacpacna, pound 50. 50 pound. Sueta. Sueta, Cynthia Philip. Envelope, next item, envelope se ingacn, TK, letter P. Letter P. Super rice. Pound 25. Ticket, Alexa Joseph. Sifilpac. And come on. Okay. Next, sie rice inge pac. TK, TCS. Talpe Carson, oasr tuh in se inge. Amna, kalako. Super rice. Mimi Rose. Nice. Blanket next. Ticket nuh ke 1318. Okay, next item, super rice. Ticket, Oku RN. Blanket, ticket, Kester Doyle. Kester Doyle. Kester. Next, rice. Next. Rice, 0614. Arnie Gomez, 0614. Okay. Next. Envelope, ticket. Custer Junior. Custer Junior. Ay, pa inge ma yohrohl Tipe Kahto. Super rice, bacon rice. Aku Yos. Aku Yos, pa inge. Super rice. Ticket, Tayo. Rice. Ke Blanket, Deacon E. Erlin. Erlin, ma lal na Erlin. Nga el som. Wait, Lango, Lango. Sralahk poum na. Acn fohlohk next. Tosap. Tosap. Next. Sie kof ingacn. Sie kihsen kof an, Deacon Suwena. Ma lal Cynthia Philip. Aya. Pekin Rice next. Deacon P. Letter P. Deaconess Pam. Next. Envelope. Envelope se ingacn, Deacon PJN. PJN. Jackson envelope. Hey, Lord. Around envelope se lom. Next, Super Rice. Pekin Rice, pound 15 lohsr. Wewa. Wewa. Next, Super Rice an. Deacon Tate. Malalo. Super Rice, Deacon PTN. Deacon, the best of. Envelope. Envelope. Deacon se ingacn. Leah Square. Leah, Leah. Kihsen kof. Pa inge, na epina lah, epina lah fin toktok se inge. Kihsen kof se next. LPG. LPG. Okay, kahlwem, next item, blanket. Blanket se ingacn, Deacon DE, Dina Iso. Envelope next. Envelope 12, 13-2. Yang tolu, lain tolu se. Aini, pasi pa langi. Ai. Marian Pitor. Right. 13-2. Ai, pa inge, pa inge. Pa inge. Oh. Hey, next item, rice. Rice se ingacn, Deacon. Mel Kipi. Mel Kipi. Next blanket. Tosap, Malal Tosap. Tosap. Next envelope, Deacon Suweta. Malal Suweta, Cynthia Philip. Pekin Rice, Liam Jacob. Liam Jacob. Next. Sulpac envelope, Deacon Lucy Mike. Lucy Mike. Next, rice. Lain lang. A Square, Akka. Next. Envelope. Envelope se, Deacon Raymond. Malal Raymond. Elbert. Elbert. RNA win. Kimo. Kimo pa inge. Next. Na nga kof se inge tari. Kof sahflah. Ticket nuh ke Tepe Kahto. Beautiful lasr se inge. Se inge, se inge. Next. Next item. Envelope. Ticket 201. Recognize ke sin Drum roll. Cooler in ik ripis. Kuloh ma luhlahp sin mwet Massachusetts inge. Tuh lwen paisack kuht in ahksahfyelah items lasr uh. Tuhpan na kuht sahflah. Ahkolah pahspahs an, pahspahs ma lal Fareka ahksahfye grand prize se inge, kahpah se wi cooler in ik ripis. Fareka. So, right? That's something, are we? Pa inge sahflahiyacn items uh, pahng lasr uh, nga fohlohkohnacng pacl uh, State President Greenland. Oacna sang ke pahsah luhn mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke kuht in ahksahfyelah pacl lasr uh in kahs se luo. Pa pen on soko, ahkfahsrye. Arulacna insese lemen luo ah, actor ma, Bruce Lee, Chuck Norris, kuhtuh pacl uh Tango Cash, ke pahngonlah ticket uh. Kuloh ma luhlahp sin mwet fuhsr ma tuhkuh tahfwelah nuh yuruwos. Kuloh pac sin mwet ma oacklah, orani, kom molwelah se ticket inge, oacklah nuh ke pacl se inge. Kuhtuh pacl nuh kwewa, kain pacl se inge kuht tiac kahs puhslac, mwet ma ahkfahsrye uh, kuht ac sang pacl uh sin se uh, kuh finne mwet sruhpuh lasr uh in oraclah pruhe lalos, kuht fah oraclah kahs in ahkacsmak lasr, ke ma se luo, ke ohiyac se kuht fah pahngpahng. Pacna nga pahngon mwet la ekuh, mwet ma ahkolah in oraclah kahs Kosrae se luo, yohk na ingiter, kuh finne auliyak, kuh mwet mahtuh ke sucu lowos an. Mwet pacl uh nuh suwos ke pacl se inge, in oraclah puhsrewos kuht fah fahsr. Sasutohson, finne mwet ma fal in sramsram an, kowos pa etuh, ingiter. Ma se met sihk, sang kuh, moul lasr nuh kwewa, kuh nuh suwos nuh kwewa se ma orek, ahkkweye, ahkkweye, ma inge, ma tiac upac nuh sesr, ma kapkapwack, Kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, kowos arlac nuhnak kowos, pruhe luhk oruh nga ahsor tuh nga kapkapwack. Kuloh, wacngihn ma nga fahk sahyac, kuloh ma luhlahp. Sang se paho lal, puhlaik lal in oraclah puhsisacl ke pacl se inge. Pastor Tauson, oasr ma yuruk, kuh sucu pahluh pac sahyac an, mwet mahtuh ke an, pahpah kowos. Sang pahpah Martin ke aolpactacn, ke srihpen kuloh, na nga fah aol sin ke announcement se luo tuhkuh, tuhkuh, Benson. Benson, nuh me. Nissan Grey soko, kom fin oasr ke parking ah, sramsram som kahkuhnlah mwet fin som. Ma se met, ngan wi kowos in kaksakihn God ke pacl lasr ohiyac. In kuh in oruh orekma yohk se ma kowos oruh. Nga etuh lah kowos nuh kwewa, nga El pa kampare in kahsruh sucu se inge. Oacna, nga luhngse pac fahk kuloh nuh sin sucu lasr, Peter, kuht liye luhman orekma yohk lowos in kuh in ahkfahsrye orekma lowos ke victory ah. Pwacye, pahkomuhta lah eltahl sucu na muhta in pacl se. Na pacna luo pastor Melissa ke ahkfahsrye uh, kuloh pastor Israel ke kuht tuyak, pastor lasr ma kuht ke president. Arulacna yohk srihpen lutu ma kowos oruh kuht akihlen ke pacl se inge. Yohk nuh sin pwacye tolu inge. President Primo, Vice President Joseph, Jim, Pastor. Orekma laltahl uh, nga liye, na orekma yohk liki orekma lasr finances muhsahi. Ke srihpen orekma se inge, eltahl overtime, ke moul nuh seltahl. Eltahl pa ahkwoye muhtwacn fin acn na. Wi muhtwacn tolu ke eltahl inge, arulacna kaksakuhnuhltahl ke eltahl sacrifice pacl laltahl in kuh in ahkfahsrye lutu se inge, suc ma wo nuh sin mwet nuh kwewa. Kuht puhlakihn na pwacye, na orekma lowos uh ahkwoye kuht fin acn se. Sucu lasr uh, oacna ke inge eltahl ahkkahlwemye, kuht tiac kuh in sifacna. Ke srihpen kahsruh luhn mwet nuh kwewa ma fahsr inge ke pacl se inge, sang in kunac ke kahsruh, ke srihpen kowos etuh lah eltahl muhkahlye. Na ke nga liye uh, kowos arulacna kahsruh oraclah, eltahl pacna muhkahlye. Nga nuhnkuh orekma ma kowos oruh mihsenge, mwet tolu nga fahk inge, nga nuhnkuh ma eltahl fuhlwactye. Ke kain inge muhkwena, nga liye, nga puhla na nga liye, lutu lalos ke tawi, arulacna fokoko. Wi pac lutu luhn church lasr uh, wi loili ke met liki kuht na wi los uh. Nga kuloh lah nga kuh in aollah ip luhn sucu lal mas uh, kuh in fahk lah kahs. Sahp pa inge fahk luhk uh, kuloh ma luhlahp ke oasr pacl luhk ngan kuh in kuloh ip luhk uh, kuloh nuh suwos. Ke ma nuh kwewa ma kuloh. Kuloh ma luhlahp, nuh ke pahpah lasr. Oasr pac mwe oraclah puhsra ke pacl se inge, Pastor. Wo pacl uh, sifacna in ohiyac nitito. Yac kahslah lah nga fah ahkkahlwemye luhpah ma orekeni ohiyac kuh, oacna pacl nuh kwewa, ma nuh kwewa som nuh yurin sucu uh, oacna ke orek ke pacl nuh kwewa nuh sesr. Kuloh ma luhlahp President Primo, an wi pacna sra nuh kwewa, met liki ma nuh kwewa, pacna nuh sesr in kuh in kaksakihn God ma luhlahp ke ohiyac wowo ma el akihlen nuh sesr in kuh in ahkfahsrye finne oraclah ke lwen se inge pa ingacn. Pacna nuh sesr in kuh in tiac kuhlaclah ma inge kuh lah akwuck luhn God, pa ingacn ma nuh kwewa ma sahp, pacna fin God. Pacna nuh kwewa wi na kihsac ma kahslah in kuh in wi pac sang kuloh ma luhlahp nuh ke ma ma elos ahkkahlwemye uh. Yohk nuh sin mwet nuh kwewa kawuck lasr, mwet tuhmasr ma muhta fin acn Honolulu, fin Hawaii, oasr lowos an pac in kuh in wi pac ahkfahsrye ma inge, weluhlos in kuh in fahk kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Sahp tuyak luhk uh, oacna ke kahlwem an elos ahkkahlwemye tari, pahpah Christmas inge, aol kuht finne ip lal pahpah Peter in kuh in aol kuht, finne ne inge tari ip lal an in kuh in aol kuht. Fahk kihsen kuloh tuh nga tuyak luhk uh, in orwaclah mwe fahk se luo ma enenuh kuht in kuh in etuh met liki kuht fahsr nuh. Nga se met an, met liki kuht fahsr nuh ke, nga sifilpacna kalmeyac nuh sin sucu luo kwewa ingacn fin kuh in, kuh tolu, in kuh in muhta witness pacl, ke pacl an kuht in kuh in aitac ke ma se luo ma enenuh kuht in kuh in etuh met liki kuht fahsr. Ma se tohkoh nuh ke kahlwem lowos an, nuh ke ahkkahlwemye, viewing luhn mahno se inge, finne viewing luhn mahno se inge, orek ke lwen sefanna. April 25, Friday se pa ingacn, viewing an muhtwacwacack ke ao lasr nuh kacl luhma 2 ah. ac orek ke ao 7 nuh ke ao 9. Finne wo ma nuh kwewa, pa ingacn plwacn ma ke pacl se inge, pa in ahkkahlwemye nuh suwos nuh sin el tuh kalweni in kuh in ahkkahlwemye nuh suwos. Pa ingacn yu inge, fihliyac ne ao 2. Ac fin wo ma nuh kwewa, ao 2, mahno se ingacn fihliyac nuh ke acn se ma ac fihliyac we ingacn. Nga fahk na inge finne kowos ma enenuh information nuh ke acn kowos fah sun kuht in kuh in ahkkahlwemye. Ac fihliyac ke Greenhaven Cemetery ke Kanewe. Nga muh kowos etuh acn se ingacn, oasr mwet se luo Kosrae ma oasr we tari. Ac pa inge fahk, nga sifilpac kalweni fahk, kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa ke kahsruh wowo lowos ma kuht puhlakihn ke pacl se inge, kuloh ke pacl. Tamuhlwel sang se pawan lal pastor, kuloh ma luhlahp. Oasr wowo ke pahluh ma luhngse orwaclah puhsra. Pacl luhk se, kuhtuh, sifil in kahsruh se ma kuhtuh, kuh na fal ke in kuh in ahkkahlwemye. Kuht luhngse extend kuloh nuh sel Albert ke kahsruh lal in kuh in karihngihn mahno se inge ke pacl se. El pa pac wi kahsruh in mokle nuh ke na ahkfahsrye in kuh in fahla nuh ke ma finsrak. El muhkwena mwet sahyac pac, kuht luhngse tuhlac ke mwet kom take it wrong. Lah kuht fin som nuh yurum tuh mweyen el pa met kuh na oruh, kuht orek ma nuh in kahsruh ke na. Kuht luhngse ahkfuhlwact Albert, kahsruh lal finne, Grace Mortuary ke kahsruh lal. Kuloh ma luhlahp. Lemen Albert oasr ma yurum, kom ke kahsruh. Ona, Albert. Kuloh ma luhlahp. Kal kowos lohng information ma pastor el ahkkahlwemye ke ma ac orek ke mahno se inge, 25, oruh in mwesahs pacl lom an, arlac muh Friday ke. Oasr pahpah ke pahluh ma luhngse kahsruh. Pahpah Kot, Rington, Ricky, Remington, Anasie. Aaron, find your mic. Ma luhlahp, kuh ye pahpah lal pahpah Kot, el luhngse wi fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa ke kahsruh lowos. Oruh nga ingena ahkolah in ahkkahlwemye luhpah yohk se ma kuht nuh kwewa tuhkweni orwaclah. Pahpah Anson, kuloh ke fahk lom ah, compliment nuh sin mwet ma suk in ahkfahsrye ke pacl nuh kwewa nuh mihsenge. Kuht volunteer in oruh, kuht tiac ma luhn etawi pa ohiyac se inge, tuhkweni se inge, tuh kuht tiac oruh in kuh in sruokyac kuh, sruokyac wona nuh ke pacl se kuht muhnahslah, ac fah oasr mwet se luo ma kuh in aol kuht oruh ma. Tuh kuht tiac kuh in orwaclah ma pwacye fin ke mwet nuh kwewa. Sucu nuh kwewa, ohiyac se inge muhtwacwacack yac itkohsr alkosr somlah, kahsruh se, ma se met ah pa Joseph Bruno. Oacna mihsenge, puhlan pacna loeloes, arlac puhkantwen sucu puhlakihn ohiyac, ke ohiyac se ma pa kahsruh se ma nuh kwewa mwet Kosrae fin acn Oahu, tuhkweni in ahkfahsrye akacsruhi in orwaclah kuht. Kais sie sucu ma puhlakihn, elos wi na nuh mihsenge, kuht kuloh ma luhlahp. Kuht nuh kwewa ac puhlakihn ohiyac se inge, pa ingacn wo kuht nuh kwewa in saplak me, saplak pacng in kahsruh pacl nuh kwewa ma na oasr yurum. So far, arulacna yohk kahsruh luhn community se mihsenge. Mwet lasr ye na ma ongaiyac, sucu an etuh lah kuht ac suk kuhiyacsr in kahsrwe kom oacna ke kuh in mihsenge. Se inge ma lal Martha, sucu lal Petrus, Luke, kuloh ke lwelah lowos kuht in tuhkuh wi pac kahsrwe kom. Kuloh sin sucu uh ke yohk ahkolah wo lalos nuh sesr nuh kwewa. Kuh nuh ke mwe kahsruh, kuh finne mwet ma use lahm, Vincent Tulena, mwet Lakiaka, kuh Nesne, Nenita, kuh mwet kahskahs American, Kotaro, kuloh ma luhlahp ke kain ma ingacn kwewa, kuht enenuh kahsruh kain finne ma srihsrihk, ac orwaclah kahsruh na yohk nuh sesr nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, sifilpac sang sifilpac luhn mwet nuh kwewa. Ma pa, se inge tuhfahna met uh, pacl nuh kwewa kuht sang nuh sin most immediate family member. In this case, muhtwacn kiyacl mas uh, na sucu an tuhkweni orekmakihn fal nuh ke enenuh. Na ke muhtwacn ekahsr inge wacklac se uh, pa inge muhtwacn. Srackna kama luhlahp, ohiyac kuh, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, nempuh pa inge, 20.593. 20,593, oasr kahsruh luhn church etawi nuh kac, kihtin envelope elos orwaclah pac sang pac kahsruh, included nuh ke ma inge kwewa. Ingena nga sang sel Katin mas inge tari. Sucu an pa weluhl, orekmakihn fal nuh ke enenuh an. Nga sang pacl in kahs lah sahflah kahs. Kahs na muhlah sahflah tuhkuh kahs lah weluhl se pruhe ke kahs in pacl. Nga sifilpac sang kuloh, nga ke, kowos ne, muhta pac nga kuhpahn kowos ke kahsruh luhk suwos, kowos arulacna kuhlacng. Ac fahsr sahflah lal Ingiter, kampare, ahkkweye kom, pruhe lasr wi kom, sucu lom an ke pacl ma kom muhnahs ke pacl se inge, ahngahsrel pastor, nuh met uh, ke mwet remo lasr inge, Pastor Elwell, in kahs lah pruhe lac ke kahsrwe lasr. Kuloh kaksakihn God ma suhmesr, arulac ke kuht puhlakihn insewowo ke pacl se, oacna akihlen sucu lasr uh, Felicity, wi pastor wiyacsr ingacn, pastor, kuloh ke oasr lowos muhkwena in ahkmwetye tuhkweni ohiyac kuh. Oacna akihlen pac mwet kol lasr inge, President Primo, muhtwacn ekahsr inge oacna ke ahkkahlwemye uh, arulac ke time lowos muhkwena in prepare uh, ma se inge in kuh in kahsrwe kuht ke enenuh. Kuloh na ma luhlahp, met liki pruhe ahksahfye uh, ngan ahkkahlwemye ma se nuh suwos ke luhmwaclah luhn ohiyac se inge in kuh in wacngihn muhnahs lowos lah fuhkah. Luhmwaclah lasr nuh ke ohiyac se inge ma fin kain se ma sikyak ohiyac kuh inge, kuht mokle ke ma sikyak Hawaii, ma sikyak Europe. Fin kain ohiyac se ma tuhkuh tuh sikyak Europe, ma luhn sucu an in kuh in mokle, fah ahkkahlwemye nuh sin mwet lasr inge ke enenuh. Pa inge luhmwaclah in muh wacngihn muhkahntah lowos, oruh nga kena ahkkahlwemye ke pacl se inge ke srihpac. Kuloh ma luhlahp, finne oasr muhnahs, kowos tuhfah sukun mwet kol lasr inge in kuh in ahkkonye nuh suwos, luhmwaclah. Tarilacna ma luhlahp ke kuhlwacng lowos, fahsr nuh ke pacl se inge oacna ke ahkkahlwemye uh. In tiac, God Pahpah tuhmasr ma inge ke sik, ac ahkkahlwemye kuh luhlahlfongi luhngse lowos, ma inge fahsr nuh ke pacl se. Kuloh ma luhlahp, ke kuh in tuhkweni pruhe ahkkahlwemye lasr. Tarilacna ma luhlahp, God Pahpah tuhmasr. Yohklacna mwe insewowo kuht puhlakihn in moul lasr, kuh finne ohiyac wowo ma kom orwaclah nuh sesr kuht akihlen, kom ahkkweye kuht etuh lah wacngihn ma upac yurum. Ke ohiyac ac fosrngah lasr, kom srackna kahsrwe kuht, ac ahkkweye kuht in kuh in etuh lah ma inge nuh kwewa ma kom luhmwaclah nuh sesr in kuh in oruh ma kom akiyac ke Bible ah. Kuloh ma luhlahp, tarilac ke luhngse ac kuhlwacng lom nuh sesr, kuh finne mwet luhlahlfongi wiom, lom nuh kwewa ma tuhkweni ohiyac kuh, ma inge nuh kwewa arulacna ahkkahlwemye luhpan kuhlwacng lom nuh sesr. Tarilac God, Pahpah tuhmasr, lwelah kuht in kuh in, ke mwe rit lom lac, tuh lah ma inge nuh kwewa ma ke akwuck. Ke kuht ahkolah pac in eis monglac lasr ohiyac kuh, sifilpac nuh sesr, kom in kuh in karihngihn kuht, use pac mihslac nuh sesr kais sie, in kuh in monglac, wo fal nuh ke finsrak lom nuh sesr. Kuht tiac pac etuh meac an, kuht srihke kuht, kuht use pac karihngihnyuck lom, kuht wi pac ahkinsewowoye pac fahsrwelihk lasr ohiyac kuh, kuht eis monglac lasr. Kuht tarilac ma luhlahp, luhlahlfongi kom in ma inge nuh kwewa. Na kom ac wi kuht, kalweni na kahsrwe kuht ke finsrak. Tarilac ma luhlahp, luhlahlfongi kom ke inen Lahngo sefanna lasr Jisus Kraist. Amen. Amen. Kuloh ma luhlahp, Pastor. Well, pa inge sahflahiyacn, pa inge lusac, luhpah, kuht fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Oacna ke Pastor el fahk uh, ahkkweye kowos, etuh tui, sifilpac sikyak, kuht ac sifilpac ohsun ke ohiyac se inge ke pacl